Saluton al ĉiuj, mi nomiĝas Tim, kaj mi volas hodiaŭ paroli kial mi parolas Esperanton, kio estas Esperanto. Esperanto, se vi ne scias, estas estas universala lingvo por la tuta mondo, dua lingvo por la tuta mondo. Iu povas paroli Esperanton se ili volas. Mi pensas ke estas importa por personoj, junuloj, eble, kiu volas paroli alian lingvon. Por komenci kun Esperanto estas facila, por lerni estas simpla. Mi rekomendas ĝin por via dua lingvo. Mi lernis Esperanton en Duolingo, estas kanalo por la lingvo. Tie Esperanto agas kiel ponto por diferentaj personoj, diferentaj kulturoj, diferentaj ideoj. Estas lingvo ke mi amas. Do, se vi volas, nur se vi volas, mesaĝu min. Se vi volas lerni ĉi tiun lingvon, mesaĝu min. Se vi jam parolas Esperanton, kaj vi volas paroli al mi, babili al mi, mesaĝu min. Mi estas ĉi tie se vi havas iun ajn demandojn. Estas ĉio por nun. Estas mia unua video en Esperanto. Se vi volas pli videojn en Esperanto, lasu min scii. Kaj por nun estas ĉio. Mi parolos al vi poste. Ĝis revido!